Tribunal Constitucional llamkayninkunata riqsichinanraykum, hinallataq jurídica llaqta runakunata kallpanchananraykum yachaykachichkan digital llamkaykunata, ventanilla virtual hinallataq kay página jurisprudencia sistematizada nisqa kaqninkunatakama. Warmi qhari kaypi yachaqkunam conectados con el TC wakichiypim yacharisqaku digital ruwaykunata hinallataq yachachiqkunatapas tapukusqaku. Hayllas runakuna yachanankupaq chayaykamuptinkum apakunqaraq yachachiykuna sapa viernes 5 pacha chisinkuyta. Sichusma hampas yachariyta munanki hinaptinqa página web ukuntakama watukamuspayki qillqakamuy, chaypim kutichimusqaykiku imaynata yaykunaykipaq. Yachaytachu munanki hinaptinqa kay wakichiymi hampaq suyasqaykikum.